Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Monit angbong kesung ahut kacherap henlo keme. Monit kesung ahut henlo ning kapathedun akenangsot. Sonsi Karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum apran ke-endet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen hem atum aphan kerap kepajirdam. Vosik niphai 13 arni Karbi Anglong Autonomous Council atum mathaponsi Karlitang Hukuri Tissopi ahem humri damsi ahem atum aphan CEM Relief Fund pen tangka lakh 5 Hukuri Tissopi ahemtun atum aphan kerap pi pajirdamlo. Lapen CEM pen Karlitang Hukuri Tissopi ahemtun atum aphan aning kapathe tekang. Kechokche abangphu atum aphan nep ingnang ponlonglo pulo tangte akai isi jail pabeng ponpo pusi ahem atum aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ning pathe tekang. Adon la phase two ave ma adon relo. Adon lai tum do. Baji isi lo ma do, adon pe do. Baji isi. La aning sang la thangbak besi pu ne bang pu ya. Ne si ke bang ya, ta nanglang kang re ya he. An ne bong han bang si si ke la ya, nang kichi han si. Kali hala, la, che, lun bang kado. Aning sam nang kelang bang kado lo. Kola somni si ko aju ta tu lo. Aju ta la si do na. Acho de chi la aju. Hala bang ke, chi abang bang thek thek. Nang theklok te he? Nang theklok ta he. Oh. Angko ari long thala bang. Tattoo do. Itu tadi. Lo kene tang bung do man na. La kitu ke arju longle menang tu man do. La bai pure 30 to me kiang yang ta. Ni 30 minute lang. 30 minute lang. Me yang chit la pu la lang. Pure 30 si. Hala puri sa malu chi lang ro. Alongle bang longle ke mi sar la. Longle ke mi. Piti thok mi ingke. Phugang pen ta phu un ya. Pine heavy hormu pen tuk ting ai nangne ya. Sma do thage ong si. Long si do ra si do. Ei chongdat pen si phuji. Phung bichet bichet longle ta. Siti asi pi longle ong si. Longle dam de chokche lang. Anke keduk. Hala ke ave ke bang ke tu ave. Dum la, dum me kang nus ke ave. Oh, la an, la an si. Je lo ta jat ta. Tong plok. Tong plok. Tong plok. Ini phugang mas. Oh, ne bong ma hala kichi bang. Lo ik thang kan nangji kangri, netum thang ta kechokche ave netum lo kor hi pen si do. Ma Karbi jan thang kan nangji kangki, la ma akeng chardom tang ke pen aphi. Aphi ma kam. Ikat je la. Laso oh, inghap ne ingku tha pu mati. Mar hala hong kedo mane inghap ne ingku tha pu mati. Mar inghap teng pula hala si chabi ta khun kichi bang si. Ke la baranda along ma lo. Ke baranda along si, ke atovar lap no. Bona het lo netum han kan. Panung. Hala choi chi e bang he. Hala bang si inghap along do si. Oh, ma hala pan ma ke hong si pati tekang. Hala baranda along ma. Pen dorapel along he. Dorapel ma along. Jakhan along ma. Jakhan along. Hala keng chardom tangdet pen. Hala bang ke achoi do, chinchoi. Oh, ke bachi bang helik abang achoi do. Oh, achoi do. Black color, black color T-shirt ke half pant si lo. Sandal. Oh, ke sandal si. Pini akam pen nangtum hai, pini kapining, pini lason tum nang men men nang target. Oh, pini kerja lason ta thangta ave bo lason pini problem ave bo. Oke. Dala. Nang bong mana ke than than aphrang pa. Sini ini pu kachethan ta balam ma pima phone pen aphrang ta kether tu lo ya dolo pu lahai pini do man. Hala bang, hala. Alang aphrang kenan dolo ma. Dude, dude, dude sam. Mane do pusonte ne so pon ne chichi. Ma kali ma, rong isi ta do, kenangde alo pute lahai gaonbura atum anta do, la Karbi ta jok, Kurjang. Dode. Porhi hera ke la, tiri kechok pidun han an ketum pidun dolo college ta pute ma. Ke nipai ta, ne hemso ta chevoi jun te, aroi bosor la, hemso chevoi ta. Mase amumar aphan halabangsi khoros kiri pilo. Pi kok, pi kethak ta, pi keroi, chon keroi. Pi keroi kecharli do. Longhong, longhong tangre. Singhason constituency keparlo Langmeklu arong aphan sorkar atum panongkuk ajok rong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lasonsi kedamtang ningkan 10 Karbi Anglong Autonomous Council EM Land and Revenue Amarsing Tisso amena ahavar Langbirik athoi lapen Langmeklu arat aphan panongkuk. Bonta India Prime Minister Narendra Modi kaningje Sabka Saath, Sabka Vikas, Parivartan aru Unnayana ahemphu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningje Karbi Anglong Development Super State atenglo pu lapen monsam lapen kachingthur Team Karbi Anglong pu amen kachi-ir kethe kiding atum Karbi Anglong kachingthur mate development aputhak mei meeting kepado alongtin Karbi Anglong chingthurpiklo pusi rat athengno lamthe chepaklanglo. Bonsitame Karbi Anglong ahavar angkang rong rup atok ano kedo arat atum arideng along ahokpet chingthur-o loma chingthur thelangma aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong arleng kethe atum Lakhaingkoi Singhason MAC ahavar Longnit Bazar pen kilometer 45 anbak do bontame Langbirik athoi Langmeklu Rongpi Ronghang arong lahai malom adim aklong an pale damra langdamlote ahokpet klardak alamthe chini pemepo. Lakhaingkoi Singhason ahavar angkang Langbirik athoi Langmeklu Rongpi Ronghang arong ahavar kedo prong a-Karbi arat atum aphan prapjin pen mesen atovar longle patta school ahem lapen Arthemlangso polling station puthot ladak kepado thulongji aphan havar arat atum pen pherangke athengno choningriponlo. Lapen Singhason CC APHLC meiphu barim Deuri Terang lethot setame Langmeklu Langbirik athoi arat kesung keboi aputhak theklongsi APHLC kechari ajakong dolote Singhason rat chari akesung do-an ta un-an pen kepajokji aphan lamchak chechak tekanglo. Dunji ke lapu henlo. Nelitum ladak Singhason ahavar along nelitum akenangsot nei ke kopiloma putangte tovar. Lapen ke nelitum akenang thulo lapen ke patta tame nelitum akenangsotlo, non nelitum ladak kedo ke kopiloma tangte 45 kilometer an do. Athema Boyar pen Hairoving lapen ke ladak nelitum kedam kevang tame siksakpik tovar kehingno pen jok kedamtang tame nelitum idon along 1500 1500 si nelitum chirung ponbomlo aningkanvang. Ningkan phli, ningkan pho anbak dolo nelitum kachirung pon. Lapen ke nelitum tame kopilo pulo tangte labangso ladak nelitum akenangsot nei ke min ke pilo medical sub center tame nelitum akenangsotlo. Ladak athe nelitum kopiloma pulo tangte si kachelang dam tame hailopik. Lapen ke nelitum dak pen kedamji lasonsi barikha ahut lo pulo tangte nelitum tempo tame methang chebai bonai chot atovar tame nelitum tempo pen tame dam un-e. Lasi la tovar tame akenangsotlo lapen ke dak medical sub center tame akenangsotlo nelitum. Lapen ke dothulang nelitum ladak Langbirik athoi along tame, dak Singhason Langbirik athoi along tame nelitum akenangsot nei ke kopilo pulo tangte school tame, lo kacharli school tame akenangsotlo. Lo kacharli school non nelitum dak pudamdetlo tangte ladak Arthemlangso lapen ke ladak Rongpi Ronghang arong tame ave. Lasi dak nelitum ladak school ke non humni akenangsotlo, non kedo dak Langmeklu along irongvetlo school kedo. Lasi school tame la rong thom pen tame nelitum hailo vingving. Lasi school tame nelitum akenangsotlo lapen ke lasonsi kedamtang election tame nelitum le polling tame hailo ving. Polling tame nelitum ha Longnit si Arthemlangso school along Longnit nangponpidetlo. Lasi nelitum polling tame hailo ving, election kejokdun sitame nelitum hailopik. Apotsi kedamtang tame nelitum jokdun thai longle. Lasi non nelitum polling tame akenangsotlo, polling tame nelitum aphan nangkepi aphan. Korkanthi constituency angkang along BJP review meeting kepamanpon. Lakha 14 Korkanthi constituency BJP Mondol Committee ahin pen patirpiponsi Vosik niphai 13 arni Samelangso Sports Complex Auditorium Hall along review meeting kepamanpon. Labangso review meeting amei along Korkanthi constituency Mondol Committee meiphu Doloi Ingti pensi mei chariponlo. Lasonsi Korkanthi angkang kedo a-polling station president, secretary pen chenglok kedo-an BJP asong along klembangphu bangphi atum pen chingki chethanponsi non kevangjilang apor ahut ansose jakong pangtangpon thuji aphan pura chingki chethanponsi kedamtang apor ahut keklem kedam kechok kechokche along chepakengponji aphan chingki chethanpon. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Chairman Raju Tisso anparta ari sangho atum chetongdun. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Kedamtang 6 ST Parliamentary Constituency laso election ahut oso polling station si phan na kelong kelongle lapen kechok kechokche laso kachepekeng ke nelitum pini dak abangke election sungsai amei kaji. Laso ateng pen laso amei ateng pen nelitum dak kenan dak assessment lo. Kevangji arni anke kechok kechokche aman chepekeng kemenji aphan party office kangdangponji ma, kosonsi rong asor aphan hokpet alam kelongji ma, laso kethan damji aphan ta laso itum chingvai chingsai. Lapen nelitum non abangke joint parliamentary meeting laso ateng arong tin kedamji aphan si nelitum resolve enpo. Jate government pen kelong a-scheme kedo-an longle ma lele ma, lapen akaprek kaprek asai angdeng rong along ko-an kele nangji kelele ma aya pitha kale ma jat bangso pen. Lapen penang a-section atum amethang political ale kelongji aphan jongjung amethang kabonai alam, amethang kapinchatap alam aphan rat aphan kachobai alam baita plaza pen kapachini aphan arong tin dam pen rong asar ahem chingvai chingsaipo. Haladak arong asar amekar kedo-an, ariso ejang kedo-an atum pen chingvai chingsaipo. Interaction program kacharju rungsai amei rong asar aphan manpeng pi pen nelitum kechok kechokche an ta do, budi sore pen chenglok. Lapen nelitum keklem nangji kopi pima laso asai angdeng tame alangtum aphan ta pachinipo. Lapen ke election vanglo pulote amethang election kachepahaiji aphan, jongjung ale kelongji aphan rat aphan kethantap kethanthu Sixth Schedule amen pen, lapen pine PGR VGR amen pen chenglok, pine Sainik School amen pen chenglok, pine solar kabohaiji amen development akam keklem penji, asai angdeng keklem pen chenglok, lahai aphan rat aphan pachobai alam aputhak nelitum baita plaza pen rat aphan jongponji aphan nelitum abangke chingvai. Karbi Anglong along throk a-constituency tangte Mondol Committee reshuffle-ji, major reshuffle-ji, lapen Mondol Committee reshuffle-det pulote local committee tame reshuffle-ji. Langsung party kapangtangji. Ta reshuffle pule mane aphan kekoiji kali, mane aphan kebatji pu kali, seta kadokave aphan pon rapet team Korkanthi hisap pen keklem rapetji aphan, team Karbi Anglong keklem pon rapetji aphan. Motor gari kevek atum kapachatpik pen ajok aphrang anat monit kedam kevang atum aphan kachelang pameme pen monit aphan kapatong pen penang an atum apran kedam nang atum sitame do-olo. Sonsi Phuloni ahithi angden along Vosik niphai 13 arni, arni tili apor malom ihum Guwahati pen kevang AR 01H 9391 agari Phuloni ahithi angden along Bey Ingti arong amekar Karlitang Kania Ingti asopo Babu Ingti aphan menmen kapatongphit ajok ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Kapatong tekangphit amotor aphan rat atum nepdun longcheksi areng ahu keso abangphu aphan Phuloni Hospital along pachepon toilo. Aphi dak ke-un-e pusi Bokolia Hospital alongsi pachepon toilo. Motor kevek abangphu ke thangnat areng ahu keso avelang. Motor kevek abangphu pen pherangke athengno nangkachethandun ke 90 speed ansi kevang pusi thanponlo. Lapen ke alangli ke Dimapur si kedamji aphansi lapu-an 90 speed nangkepachat nang atheke motor abangphu arsikjik nangkehang kedokok ajoksi la-an kevek kapangtang pusi pherangke athengno chekobirponlo. Aphi Uttar Borbil Outpost Police atum vangsi do-an asai sitame cheparidengponlo. Lapen motor kevek abangphu aphan police atum pen kapangthekpon ke Naojan asor Badri Bahadur Chetri pusi pangthekpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News.